Ya'e ndra'aga banuamö, edöna sibai dödöma ba wamondrondrongo taroma limö. Bokai dödöma, fahaö ndra'aga. Ma'andrö Geheha Ni'amoni'ö zamönu'i ya'aga. Me ha da'ö zi tola mame'e khöma fa'aboto ba dödö. Oguna'ö genonimö ba wama'ema sindruhu, ba wama'ema satua. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Salom. Bapak Ibu yang terkasih, saya mau mengajak kita untuk membaca firman Tuhan moroi ba Mareko pasal 2, ngawua 1 irugi 13, tafalali-lali wombaso, si föföna dania ira matua, ba awena ira alawe. Sara, dua, tölu. Ba lö ara sibai, ba ifuli möi ia ba Gafana'uma, ba terongo wa no so ia yomo. Ba la'ohahau ia zi mate sibai, daöfa zangosa'ö. Ba me i'ila wamatira Yesu, ba imane khö zi mate dambai andrö, "No te'efa'ö khöu horöu, onogu." Hadia wa imane da'ö? Mangaoha-ngaoha. Haniha zangila mangefa'ö horö baero zi ha samösa andrö Lowalangi? Ba ena'ö i'ila Yesu tödönia, wa no si manö gera'era dödöra, ba imane khöra, "Hadia wa si manö gera'era dödömi?" Heza oha ira, fanguma'ö khö zi mate dambai andrö, "No te'efa'ö khöu horöu," ba ma fanguma'ö, "Faoso, fazaŵa gasomö, ba ofanö"? Ba ena'ö mi'ila, tola i'efa'ö horö ba gulidanö Ono Niha, ba imane khö zi mate dambai andrö, "Da'ö niŵa'ögu khöu, faoso, fazaŵa gasomö, ba fuli'ö khömi." Ba maoso ia, i'anema'ö ifazaŵa gasonia, ba möi baero, oi anehe ira, tobali ahöli-höli dödöra fefu, lasuno Lowalangi, lamane, "Lö irai ta'ila zi manö." Ba ifuli möi ia baero ba zinga mbaŵa, ba la'ondrasi ia niha sato fefu, ba ifahaö ira. Ama ina ba talifusö, me owino falukha ita dan mungkin iada'e ne lebih uperkenalkan töigu Pendeta Budi Lihia, pendeta ba gereja ONKP, me baŵa si dua, serah terima ndra'aga Pak Kejar Hidup sebagai Ketua STT Anugerah Misi Nias Barat. Irege iada'e ne Pak Gembala Putra Nisi, no serah terima ndra'aga Pak Kejar Hidup, sehingga fokus ndra'odo sebagai dosen ba STT Anugerah Misi Nias Barat. Jadi lö pegang jemaat Pak Gembala. Lö itehe Pak Pembina, ya'ia harus fokus ba da'a sa. Börö oya sibai khö zinangea ta'ohalöŵögö ba STT. Töra-töra ba wanöröi banua misa, ba wangombakha, ya'ia si no mafa'ema me owi wa mulai penerimaan mahasiswa baru ba STT Anugerah Misi Nias Barat. Ira ama ina, ya'ita andre fefu ya'ita niha Keriso. Nifatunögu ba zi ma'ökhö andre, niha Keriso. Niha si no tobali niha Keriso. Sambua wa'adöni dödöda, ya'ia da'ö hezo so tefatunö daroma li Lowalangi, hezo so te'ombakha'ö daroma li Lowalangi, ba ya'ita omasi sibai khö ita. Adöni-döni dödöda, edöna sibai khö dödöda. taroma li Lowalangi. Hana, me na tarongo daroma li Lowalangi, so khöda wa'abölö si bohou. Amin. Amin. So khöda wa'abölö si bohou. Hana, ta'ila hadia ia nösi dödö Lowalangi. Ta'ila hadia ia zomasi Lowalangi. Memang da'ö nö ni'andrö-andröda andre, hewisa ena'ö ta'ila nösi dödö Lowalangi. Dan tenga samenada. Me inötö so Zo'aya Yesu Keriso, ya'e niha ha wa'ato. Hezo so duada Yesu, hezo möi duada Yesu, ba owulo niha ba da'ö. Edöna sibai khö mamondrondrongo taroma li Lowalangi. Itu hal yang sangat luar biasa. Ba zi ma'ökhö andre ira ama ira ina, zinangea ta'angerönusi, ma zinangea ufatunö khöda, hewisa wa'auri niha andre, si no mamondrondrongo taroma li Lowalangi. Niha si no mamondrondrongo taroma li Lowalangi, si lö tola lö'ö ikaoni nawönia niha, i'alui nawönia niha, ena'ö göi tola mamondrondrongo hadia ia zi no irongo andrö. Ena'ö tola göi lafati hadia ia zi no mufati andrö. Hana ira ama ira ina, ba mbanua zorugo, oi so nahiada fefu. Da'ö halöŵöda andre, hewisa ena'ö fefu niha gulidanö andre oi möi ba zorugo. Hewisa ena'ö fefu niha gulidanö andre oi aboto ba dödö haniha Yesu andrö. Andrö si no ifalua tuda Yesu khöda, möi ia tou ba gulidanö. Ena'ö ya'ita te'efa'ö ita moroi ba huku horö. Andrö wa owulo-wulo ita ba gosali. Andrö wa tafondrondrongo daroma li Lowalangi. Andrö wa lö aetu so kebaktian kebangunan rohani. So kebaktian kebangunan iman. Na meföna ia ba khöda, ba danö niha lamane, so wanusugi dödö. Tödö andre lö aetu mufasugi-sugi ena'ö maoso, maoso, maoso. Tödö ena'ö maoso. Da'ö ba so zinunö, faoso ya'ugö tödö si no mörö. Amin. Amin. Faoso ya'ugö tödö si no mörö. Si börö gö manugö-nugö, faoso. Amin. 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 Lö ya'ia ba da'a? Faigi wa na bau kiri kanan. Kita bantu mereka. Na so zanukö utehegö khömi, mikete manö bahania. Böi sampai mohawa ia. Ena'ö taya manukö na dia, oke. Hello? Fai-fai bisa ba da'e, ubokhai khömi, so tanö ba gabölö, ma so tanö ba gabela. Oke, sepakat ita deh? Mamondrongo taroma li Lowalangi. Luar biasa. Me so tuada Yesu, ya'e ba oya niha zi möi mamondrondrongo taroma li Lowalangi. Hulö zi mane ita. Irege iŵa'ö ba da'ö lö lala sa'ae. Lö lala ba mbawandruhö. Lö lala. Ba edöna sibai khö dödö mamondrondrongo taroma li Lowalangi. Afönu gosali. Luar biasa. Dan da'ö zomasi Lowalangi. Da'ö zomasi Lowalangi ena'ö afönu gosali, ena'ö lö aetu niha zi möi mamondrondrongo taroma li Lowalangi. Dan biasania, na no möi ita ba wamondrondrongo taroma li Lowalangi, ahunu sibai khö dödöda, ba lö omasi ita mugadu-gadu. Ta'arahkan dödöda, ta'arahkan höröda ba wamondrondrongo taroma li Lowalangi. Ta'arahkan höröda ba wamaigi si fahuhuo. Tamane hadia ni'ombakha'önia, hadia ia zi tobali urakhagu ba zi ma'ökhö andre. Da'a zalua bakha ba nomo, ba zi so tuada Yesu. Owulo niha. Baero nomo, so daöfa niha. So daöfa niha, me larongo no so Yesu, me larongo so Yesu ba wamaha'ö, hadia zalua khöra? Latörö tödöra wa so samösa nawöra, wa nifahuwu khöra zofökhö. Edöna dödöra möi ira sababa wondrondrongo hadia niŵa'ö Yesu, ba hiza itörö tödöra, so nawöda. So zofökhö, so zombuyumbuyu. Da ta'ohe ia khö Yesu. Da ta'ohe ia ena'ö tola ibabaya ia Yesu. Hana, ya'ira andre si daöfa, no aboto ba dödöra haniha Yesu. Fabö'ö dödö da'a. Ya'ira da'a, no lahaogö dödöra, lö omasi ira oya zi tobali taha-tahara. No lahaogö wofanö, no lahaogö wodadao. Hadia zalua ba zi tambai? Lö la'ila. Pernah samuza ma'ökhö khömi dödö Yesu ba so mbawa. Asese sibai kebelah ba khöda fatua mukiba mbawa. Bawa hadia? Betesa. Ah, ha ba pada zangila. So mbawa, bawa Betesa. Ba mbawa Betesa andrö faikania mukiba. Na mukiba ia, laŵa'ö khöma ba Nias Barat, lau bakha. Ae bakha. Ba hana inötö mukiba. Na lö mukiba, he lau bakha, lö pengaruh. Na so khöu ba da'ö, ö'ila si'ai mukiba, ba fazaumba. Ba ngai mbawa Betesa, so zi no hauga bulu fakhe ba da'ö, izöbi-zöbi zowania, irongo mukiba, ifangasa-ngasa. Ifangasa-ngasa. Iya. Hadia zalua, lö hadia zamöi. No ara ba pada data be gilirannya ma'ifu. Ele. Lö tatolo ia le. Ta'ohe, ada fanene le. Sara ba gaheda, sara ba gaheda, sara ba da'io, ba sara, dua. Apa kiba saya fazaumba? Hadia zalua na so batua ua. Na so zombagi batua. No pernah misalnya, lö na no pernah ya'ami ba dame inötö duru danö no so göfa si hono. Solohe batua. Fafazaumba stu. Sa, sa. Sabölö, na oya khönia. Si lö abölö hadia zalua. Mangawuli manö ia, bisa ngere-ngere manö. Na ia hina plastik. Lolo manö tadi. Ngeluhannya ini fokus main. Ada di bawah di hasoya. Ya, lolo bakal masuk dahan yang salio. Berarti satu lu ke dalamnya. Hadia zalua. Ira niha da'a latörö tödöra, so dalifusöra si lumana, so dalifusöra sombuyumbuyu, so zinangea muhakhösi tödö, so zi tebai mutolo. Oya niha zi no aboto ba dödö daroma li Lowalangi, oi i'ila fefu. Ae, ötutulö khönia sa. Ahori i'ila hania zanura sara Moze, iŵa'ö Moze da'ö. I'ila hania zanura sura Wamaele'ö, iŵa'ö Yohane da'ö. Oi i'ila fefu nösi. Tapi hadia zalua? Ha khönia manö ni'era'erania. Ha khönia manö ni'era'erania. Lö itörö tödönia nawönia. Lö ikaoni nawönia. Jangan-jangan si manö wa'aurida ita niha Keriso ba danö Niha andre. Barö mbongi andre ma'angengerenusi ya'aga ba STT Anugerah Misi Nias Barat. Ha hana wa tola ofeta Turia Somuso Dödö ba Danö Niha? Hana wa tola tobali ita niha Keriso? Hana wa oya sa'ae gosali iada'e ba Danö Niha? Börö me so nifatenge. So nifatenge i'oroi danö Geremani. Lö i'ila-ila na i Danö Niha, tenga ba Danö Niha mufatenge ia. Ba danö Kalimantan. Ba me so zalua ba danö Kalimantan, ibarakö so ira tanö magaböle, ini coba kita dua, ya. Tanö magaböle, ya. Ha so ina kemana? Tanö ba Kalimantan, ba danö so ira. Bisa diperjelas, Pak. Kau kote mana? Langsung saya gini, aku bada-bada kete. Berahoro ina moro bada, lö ila moro ya. Ya, oto horo ila moro bada ya. Lö tobing ke. Tanö ba Kalimantan. Me so zalua ba Kalimantan, moloi ira manö ba Padang. Lö manö hadöi si so ba gahe zura Danö Niha andre. Lö, hana ira ama ira ina, na tafaigi ba peta. Tafaigi peta gulidanö. Lö oroma Danö Niha. Awena dania na mu-zoom, no mila da, na micoba mifaigi so da ba Google Map, so istilah zoom. La zoom, la tuku, lahatö'ö dania, lahatö'ö, la'ebua'ö, awena ibörögö oroma Danö Niha. La tuku la'ebua'ö, awena oroma zi fao Roasi. Lafa'ese, lafa'ese, ai oroma Nias Barat. Lö harus sibai. Ibe'e ba dödö Tuan Deninger Lowalangi. Iŵa'ö so wöi sambua danö, tanö side'ide. Si lö la'erai. Falukha ia ba Danö Niha, ha wa'ato, ai ba danö Padang, ha wa'ato niha Danö Niha. Irege da zalua ira ama ira ina. Ba da'ö i'ila io, oh, so Danö Niha. Iŵa'ö khöra tuan ba Geremani, "Yo mifatenge ndra'o ba Danö Niha. So tanö side'ide." Halawö khönia, "Tenga ba da'ö lafatenge. Ae ba danö Mbata. Tanah Batak. Ae bantu zi no tohöna ba da'ö Tuan Nommensen." Hayo Deninger, lö, möi tou ba Danö Niha. Hana, so dalifusögu sombuyumbuyu ba Danö Niha. So dalifusögu si lö samondrondrongo taroma Lowalangi ba Danö Niha. Omasido u'ohe ira khö Yesu. Amen. Hadia zalua iada'e sa'ae? No oya sibai khö niha Keriso ba Danö Niha. Tepuk tangan. Luar biasa. Oya sibai niha Keriso ba Danö Niha. Bakha ba mbanua andre hadia gosali? Fitu. Luar biasa. Fitu gosali. Da'ö dandra wa no oya niha Keriso ba Danö Niha. Berarti hadia wa tola mosindro gosali ba Danö Niha andre? Hadia wa tola so zi aboto ba dödö khö Lowalangi ba Danö Niha andre? Börö me so nifatenge. Hamega da'ö? 1865. 27 mbaŵa si siwa. Tatörö tödö wa'atohare Duria Somuso Dödö ba Danö Niha. Tetapi hadia zalua? Ha tatörö tödö manö. Ya, Pak Gembala. Ha tatörö tödö manö. Hadia göi aboto ba dödöda? Wa oya nasa zi mane ya'ita fatua lö 1865. Ba zi sagörö ulidanö andre, ba zi sambua soi Indonesia andre, oya nasa zi lö aboto ba dödö haniha Keriso andrö. Hadia nifalua gereja? Gereja-gereja ba Danö Niha. Hampir lö ba dödöra ba wangeragö hewisa sindruhunia, ya'ita andre na amaedola zo'ömö. Niha so'ömö ita andre ba Duria Somuso Dödö. Kita berutang kepada Injil. Hana tola sökhi wa'aurida andre börö Duria Somuso Dödö. Dan tenga da'ö zomasi ia ena'ö Turia Somuso Dödö da'ö aetu ba khöda samösa. Ya da'e, öbözi döla wulu nawö, ömane khönia, "Böi handrege khöu." Ayo, lö nibözi ita ba da'e, nibözi wulu nawö. Nibözi manö. Ena'ö tola semangat ia. Nah. Böi handrege khöu. Böi handrege khöu duria somuso dödö. Mo'ömö ita iada'e, ya'ia da'ö, tafatenge niha si tobali sangombakha, si tobali sanuriaigö turia somuso dödö andrö. Puji Tuhan, ira ama ira ina, no so STT Anugerah Misi Nias Barat. No so STT Anugerah Misi Nias Barat. Tola berbangga ita iada'a. Ya'ita niha Danö Niha, hana? No oya zi no tafatenge, zi tobali sanuriaigö turia somuso dödö. So ira ba Riau, so ira ba Aceh, so ira ba Medan, so ba Danö Jawa, ba dua Danö Jawa, so ba Bali, so ba Nusa Tenggara, so ba Sulawesi, so ba Papua. Sindruhunia omasi ita ba ndröfi da'a me no tafatenge ba luar negeri. Ambö ina sa bahasa ndra mahasiswa. Andrö me owi Pak Pembina, me larugi, hal itu. Sorake, ha la'ila niha barat, wö khöra, mifahuhu. Ae, fagohi ira. Sir, sir, let's picture, picture. Mulai berlatih. Hana? Karena di sana kita ditunggu. Moroi ba Danö Niha, labalo-baloi ita, we'amöi wangombakha turia somuso dödö. Moroi ba Gereja Baptis Indonesia, labalo-baloi Pak Gembala. Hadia nifatenge moroi ba jemaat andre? Kami hanya membantu jemaat andre ba mempersiapkan. Haniha nifatenge? Nifatenge khöra ba Nias Barat, ha malati ira. So Pak Kejari Hidup, dosen zolati ya'ira dan he bisa bermisi. Nah, da'ö halöŵöda ya'ita niha Danö Niha. Mulai ta'angeragö. Hezo so dalifusöda zi lö samondrondrongo taroma li Lowalangi. Talifusöda da'ö tenga ha niha Danö Niha. Böi taŵa'ö dödöda, awai dalifusögu ha niha Danö Niha. So sambua program salah satu gereja, yo u'alui dalifusögu. Tapi niŵa'önia da'ö u'alui dalifusögu da'ö ha niha Danö Niha. Iada'e wö khöda ta'alui dalifusöda, haniha dalifusöda da'ö? Si fakhili-khili, si fagölö-gölö khö Lowalangi, si no omöi tadanga Lowalangi, ya'ia da'ö niha si so tou ba gulidanö andre. Hadia nifaluara ira ama ira ina? Laonoro, latolo zi lumana. Latolo zombuyu-mbuyuda. Tetapi hadia zalua? Lö lalara. Afönu niha, da tacoba tabayangkan. Hadia tebai hegu fewisa wa'alami niha da'ö? Na duma-dumania mena'ö, la'ila, lafaigi zi so ba ngaira, iza niha zofökhö baero. Ya lö, da tafa'ese ita be. Da tafarege ita, farege, farege, farege. Ifarege, ihai törö. Tapi hadia zalua? No pernah me tara megi bola. Na no tasöndra na hada si baga sa'ae. Na tola böi gagadudo ba da'a. Na mofanöi dane tarizi fatua. Hana na hagu da'a. Böi fa'ese do. Da da'ö zalua. Sala fondrongondrongo daroma li Lowalangi, tapi hadia zalua? Lö fa'omasi ba dödö. Ma si ebua ba khögu sa, ma si ebua ba ya'o sa, ena'ö ha ya'o. Ma so sa dania nibe'e duada Yesu, manowai ibagi roti. Ya lö? Hesa me ibagi roti ba zi 500. Böi usi dödöu. Na ibagi roti tuada Yesu, irugi'ö. Tapi lö omasi ira. Dödö ira roti tuada Yesu, ba kinöi wemanga, hadia zalua? Lö ahori lau. Hauga zi töra? 12 karaza zi töra. Böi omusi dödöu, töra. No ihenagö tuada Yesu naha. Böi ua dödöu ha ya'ugö. Lö rami dania zorugo na ha ya'ugö. Lö rami, harus rame-rame ita ba da'ö. Karena di surga itu tidak ada lu, tidak rame. Kehadiranmu membuat surga itu rame. Samösa lö hadöi ba gotaluada andre ba zorugo dania. Me'e tuada Yesu. Tapi na so ita andre, böi ua dödöu, ya'odo andre sebua horö. Böi omusi dödöu, no ihaogö nahau tuada Yesu. Yang penting öhalö gangetula ba faduhu dödöu khö Yesu. Faduhu dödöu khö Yesu. Hoye na lawa lulus. Lawa, u'oigö dödögu khöda, böi mitahara. Lö nitahara ba mumena nowi. Khana mai. Hadia zalua? Lö lafolala. Lö lafola. Lö omasi lafarege ira ma'ifu. Ena'ö ha ya'ira manö. Bale. Tapi puji Tuhan, lö ya'ira ba da'a. Niha solau da'ö lö ya'ira ba da'a. He na so ira ba lö si ba minggu. Hadia zalua, ira ama ira ina. Ba mbanua Keriso andre. Mamati wö sa. Tapi, hadia zalua, iŵa'ö ba Yakobo da'ö. Lö bua-bua. Mamati wö sa. Na tafaigi menö perhiasan, ao'i gambara röfa. Röfa kalu, röfa gati-ati. Eso röfa nasa. Röfa laeduru. Ambö ba dödönia da'ö börö faitaria iheta na laeduru. Faitaria iheta kalu. Ba enö lö heta-heta khönia, itato khönia gamodu da'e. Röfa. Ambö da'ö ibe ba da'a. Röfa hana, enö na mofanö ba laila-ila moroi furi. Ae. Niha Keriso da'e, lö tuwi-luwi röfania. Oroma wa niha Keri, tapi hadia zalua. So zofökhö, so mbuyu-mbuyu, omasi ia falukha khö Yesu, no irugi ngai nomo. Hadia fiami bakha be. Hadia zalua, ai. Sabata no lapada manaha gol. Utendro högögu ma'ifu iba. Ba kesiahan. Ya, lö? Andrö, namanya bagus sekali, gue mitendro högömi. Lö tarasoi wö dania. Ba kesiahan. Lö fa'omasi. Lö fa'omasi. Lö lafolala niha Keriso. Na tola mane lafofanö. Hadia zebua? Fakhö, khögu sa. Hewisa ira ama ira ina, ena'ö fa'aurida andre tobali dela howu-howu ba niha. Lau ba khöma dahau. So göi döinia tanö bö'ö no mega me owi. Lewuö mbanua. Kauko. Hadia fadönas. Cuman hao andre abölö farege. Hewisa hao andre ena'ö tola tobali ia dela howu-howu. Ira ama ina, hadia nifalua. Pertama ua, hao da'a no musindro-sindro. Tapi ena'ö tobali ia dela howu-howu, hadia zalua. Lataba ua. Hana. Ena'ö tola tolea ia tou. Laheta khönia ba yaŵa sa. Lataba ua na garagazini. Ba harus itehegö da'ö. Harus itehegö muheta khönia da'ö. Lö harus ipertahankan da'ö. Na tafaigi ba wa'aurida, hadia zi tobali. fayawasa dödöda. Tola manö lö tobali fayawasa dödöda sara. Ya'ita da'a ba ira tuada mege nga'ötö zi ulu. Tola manö lö tobali fayawasa dödöda. Hana lö i'ila duagu mege ba. Ya'ia zamasindro banuada. Fayawasa dödö. No itolo lawönia. La'owuloi batua me inötö mangowali. Ibe'e fohöndrögö nawönia. Na ba ndra matua haiwa, lö ö'a gohua ndra alawe, na tenga kefegu. Bale. Bisa dödönia ndra bahasa. Tola na hana kita khö nononia. Iŵa'ö nasa khö nono da'ö. Lö manö tumbu ndra'ugö na lö kefegu mege. Yaŵa mbörö wa tola mangowali namami. Tola tobali fayawasa wo'okhöta. Ba hadia danö bö'ö fefu. Muheta da'ö, wayawasa da'ö, muso'agö ia tou. Mu'obö. Tenga banua taba-taba. Nama teta. Tenga. Lö, tenga ofaigi. Ha. Muso'agö ia tou, muheta ia moroi ba da'ö. Tentu hadia nifalua na no muheta ia da'ö. Mu'ehaogö. Ah, na ba khöma ba Nias Barat, no mulai bagasi ekö wehede da'a. Ta'ehaogö. Mu'ehaogö. Hadia nifalua ba wa'ehaogö? Ah, iza. Muheta khönia ndraha-ndraha da'ö. Hana, asese wö ndraha da'ö. Tola ifeso'o nawönia. Lö. Hadia kira-kira zi so ba mbuada zi tola mamesokho awöda? Perlu mutaha ba da'ö. Fehededa satarö-tarö da'ö, taha ba da'ö. Mesokho wö dödö nawö. Afökhö wö. Da'ö na lawöda na mate lö sokho. Tetaru bakha ba dödö. Hana. Fehededa andre, amaedola wöda. Tola tetaru ba dödö niha. Ba dampaknya sangat panjang. Panjang sekali. Hewisa ita yang ba keluarga tanpa tasadari, ama ba ina. Nifaluada tola tobali dampak buruk ba ndraonoda. Barusan hangga bongi, mafalua seminar ba Lewudu Banua. Hewisa keluarga nifao'ö Lowalangi. Hewisa komunikasi bakha ba keluarga. Hewisa wondrorogö iraono bakha ba keluarga. Ternyata, oya nifalua ndra ama, nifalua ndra ina, tobali fökhö ba dödö ndraono. Irege hadia zalua, irugi ebua ira tanpa lasadari itu berpengaruh. Si manö göi ba tetangga, itu berpengaruh. Wehededa safökhö, niŵa'öda, nifa'emada ba niha, si tetaru ba dödö, tola tobali fökhö. Na omasi'ö tobali dela howu-howu, mulai muta'a ba da'ö. Mu'ehaogö. Muheta mbu'unia. Na mege tanö baero da. Ya lö, tanö baero niheta. Iada'a tanö bakha. Börö moguna hao da'a andre tobali hele-hele. Saluran berkah. Andre börö da'a harus itörö bakha. Fangehao bakha da'a, Pak Pendeta Agus. Tenga ha fangehao baero, aza sese tafalua ba fangehao baero. Ira bapa-bapa da'a he. Fangehao baero. Zi penting ma'ökhö andre fangehao ba. Berhadau zi mita wesa fangehao baero. Hana ena'ö takile. Laŵa'ö musahayo. So khömi dölö? Ah. La'ehaogö. Lafotöi da'ö fangehaogö mboto. So me sane usofu fangehaogö mboto andre, fatunö manö Pak Gohi. Lö apa-apa, eh? Tenga Iberegi kuci da fangihaogö na mondri. Ha. Imane khögu, "Faigi ndra'ugö wö no siga-siga." Lamane ndra'odo andre, lö la'ila wamaigi nihe, tapi mesane tenga si mane da'a. Mesane ndra'odo andre no hau-hau. Me ono matua ndra'o no hau-hau. No adölö-dölö hulö hau no mege. Ba manofu-nofu ndra'o. Hadia manofu do tenga khöra fandrita, ba hulö dödömi ira gembala. Mungkin anak muda si mane da'ö ya dahe, tenga khö fandrita mera manofu. Tapi hadia mera manofu, so ndra amada satua nirongo-rongora wamane, so ma'ifu we'e-we'e dödöda. Si mane göi ndra'o mesane, me do sofu. Iŵa'ö khögu, "Ae elemu safusi tadi khömö ba." Hadia göi elemu safusi ba magu? I'o moroi ba daroma li Lowalangi. Itötöi khögu daroma li Lowalangi. I'o hadia lö aboto ba dödömi, wa no osali Lowalangi mbotomi. Dage da'ö wa'e. Osali Lowalangi. Andrö, me osali Lowalangi, ena'ö tötata kile maligenia ba la'ehaogö. Hewisa tabe khögu, omasido, takile ma'ifu maligegu. Fatua lö tatougö mifaigi maligena wömi, wa takile. Tapi wamaigigu tenga si takile, so sahayo no tadi. Börö me so cahaya Kris. Ah, ternyata tenga ira matua, ira lari pun takile wamaigigu. Lamane, si mane da'a. Lalangi nidanö. Tölu kali. Idanö ketölu ba gohi, lahalö, lagoso. Ah, asese, asese. Me omi me so nilayanima ba lewö guru. Tanpa isadari masih ifalua da'ö, fa'awai sa ima fangandrö ia. Ba imane. Umane ua masih no nasa terbiasa ya, da'ö ba. Itohugö. Tenga hadia nihaogö nasa, lahaogö dödö. Si baga tasu. Hana börö me mane, nahia Geheha ni'amoni'ö dödömi. Lahaogö dödö. Umbakha'ö khömi da'ö, tapi sala da'e, börö i'orö ge. Ni'ombakha'ö dafa maha'ö si sala. Dania ufatulö khöda maha'ö satulö. Berarti bali sala. Mege fangihaogö malige lö. Ah. Fangihaogö dödö. Terus sebua tuh. Si manö sudah tölu kali lalu si tahu. So danö bö'ö nigoso masa. Lah, baru fatunö fefu dasa. Coba mana-mana tete, bahala dasa nigoso. Hana lagoso. Bahala sabua. Dama mahal selungu. Hana si manö nihaogö tödö. Ae bale, parah itu saja. Tatohugö wae, fatunö dan, wanihaogö tödö. Ae, ada zalua. Ibörögö? Ibörögö sökhi. Tetapi mu'ehaogö da'a nasa masih so mbu'u-mbu'u. Ada niŵa'ögu no mege. Ta'ehaogö bakha. Da'a gohitö dödöda. Irege tobali. Dela howu-howu, tola itörö ia idanö. Isa, lö tela hawa arumo sane di ba tola i'ohe nidanö. Sindruhu da'a sa'ae. Heisa wangihaogö tö. Hana, na lö muhaogö da'a, lö tola si mane da'a ia. So zi tobali ba'a-ba'a. Hadia ia zi no tobali samatörö fa'aurida. Luar biasa dödöda. No ide'ide dödöda. Lö na mane ia. Mungkin ya. Tapi oya ngawalö gurifö tola. So bakha ba dödöda. Da tefaigi hadia zi so da bakha. Ah, so gulö. So harimo. So mbo'ole. So mbawi. So nabi. Ada dah. Ada ti si manö hatö ba? Harimau. Mao. Burung merah. Ah, so bida'agö. So gafökha. Nuyagö bakha dödönia fökha. Seharusnya harus loheta da'a. Tapi masalahnya no ara göi berkuasa ira ba da'ö bakha. No ara la'iyagö da'ö bakha. Hadia aoha manö wangeheta da'ö bakha? Hadia aoha manö wangeheta da'ö khö Nambi, ye Nambi, böi yagö da'ö. Yo. He Babi, böi yagö da'ö. Hai, Pak. Oke, harimau böi yagö da'ö. Ah. Abua. Hana, so mbörö me di wa tola otu ira andrö. Dan no ara da'ö. No ara mbörö da'ö. Kadang-kadang tanpa isadari. No ara irongo-rongo wehede si tobali afökhö ba dödönia. Ba no i'irö'ö manö bakha ba dödönia. No ara te'afökhöi'ö dödönia. No ara aila ia wamaigi lagu-lagu namania arörö ba lafo. No ara aila ia wamaigi lagu-lagu ninania arörö manö fakara-kara. Ira ama ina, ya'odo dosen konseling pastoral ba STT Anugerah Misi Nias Barat. Jadi mahasiswa. Ternyata setelah mufareso, oya ira andre zi no mondröi bakha ba dödöra zafökhö nifalua zatuara. So zaluma'ö, "Oi, ose'e dödögu khö bapagu." Ela na tola me nifalua, kalau mangawuli ke banua. Maksud done ba asrama he ha ia so köli ndre woma. Ba baga-baga manö. Zalua khöma. Na yomo ba nomo, faitaria abu tölö ndra'o memang, sedang nganga-nganga gögu, kalua göi. Isofu khögu maoga bongi Papa Min, hadia geluaha zogai ba nio? Ha, kalua khö namania ikha'ai ba nio. Ba nio, ba nio. Tohare mangawuli bapania, lamane khö bapada morosa. So'aya. Padahal no möi sekolah fandrita ndra'odo nasa, ba iza namagu morosa mangawuli ame manö. Hezo, nandao. Lö lahana mas manö danga. Na mege no dulu-dulu dehenia. Mufane yo na nomo. No adulu-dulu. Yo, yo, ba lafo. No adulu-dulu. Tanowi mangawuli ya, ombui. Uila. Nah. Sedang mufane-fane mo iro moli musik. Ibatogu ya sabata. Lö ba da'a, ayo ma STB. La, ononia ke no möi sekolah fandrita. Ononia ke no möi kuliah. Ononia ke no tobali guru. Sama-sama. Ayo manononia. Na tola na sunofu kena ani ada. Lö u'ila. Lö bangga ia ba bakha. Amagu. Bapa. Hana. Bapania di sambö si no te ba busa. Hana ada. Bapa. Kira-kira ya kami la bapa-bapa si so ma'ökhö. Kira-kira hadia bangga na moda ba si nifaluada. Na bangga, tuhu. Ira mama-mama. Hadia bangga na moda ba nifaluada. Na bangga, tuhu. Na lö'ö, taba. Öheta da'ö. Lö bangga. Tazara-zara wamoloi ya'ira. Hadia ni'andröda ena'ö da'a zamatörö fa'aurida. Taroma li Lowalangi. Da'ö zangombakha ba dödöda hadia ia zomasi Lowalangi. Ta'andrö Geheha Ni'amoni'ö. Ena'ö tola teboka hörö dödöda. Ba ena'ö röfa Keriso zi so ba dödöda. Da'ö zanolo ya'ita ba wamofanö hadia ia zi lö bangga na mege. Hadia nifaluada ira ama ina? Da tahaogö dödöda. Da tahaogö dödöda. Hana, börö me moroi ba dödö andre, ba da'ö sökhi. Na tödöda andre bakha na oi famönu-mönu ba tanö bö'önia. Da'ö wa lö hadia tergerak ita. Na ta'ila hadia ia so zi lumana. Da'ö wa lö tergerak ita ba mo'ajak amöda ena'ö möi ba khö Keriso. Hadia nifaluada, ai, yang penting böi lö gadudo, ai lö gadudo ba böi gadudo. Itu belum benar. Tenga si manö da'ö wa'auri Niha Keriso. Fa'auri Niha Keriso, so kepedulian. Afökhö khönia zafökhö khö nawönia. Omuso dödönia ba zomuso dödö nawönia. Me ia göi ba ze'e nawönia. Da'ö Niha Keriso. Si mane Keriso, hewisa na i'ila niha soya Niha Keriso? Ayat tuada Yesu, imane ba da'ö, "Maka tergeraklah hatinya oleh belas kasihan." Jadi tödöda zogerakö ya'ita andre, ba wamalua si sökhi ba nawöda. Tödöda zogerakö ya'ita andre, ba wombaoni awöda ba zi sökhi. Ya'e dödöu no tehaogö, no baga-baga. Ohahau si'ai dödöu. Ira ama ira ina. Maka lö hadia altar call, no tafalua me oke. Tetapi umane khöda. Tebe'e giwatö khöda, i'oroi ma'ökhö ba irugi ha wa'ara. Ba wangehaogö tödö andre. Ma so zi no tobali taha-taha bakha ba dödöda. Irege lö tobali sumange Lowalangi wa'aurida. Da ta'ehaogö. Ira ama ira ina. Haniha zi tola mo'afökhöi tödöda andre? Haniha zi tola mame'e owökhi ba okolingö dödöda andre? Tenga niha bö'ö. Ya'ita andre, me na falukha ita, lö mungkin fa'udu ita. Lö mungkin afökhö dödömi ba nifaluagu. Hana? Lö falukha-lukha ita. Tapi niha si lö aetu falukha khöda ero ma'ökhö. Fo'omoda, iraonoda, talifusöda, fobanuasa. Da'ö zi berpotensi untuk membuat ya'ita andre sakit hati. Dan coba bayangkan na hadia da'ö zalua. Na sakit hati manö zalua ba wa'aurida andre, tentu lö tentram ita ba we'aso ba gotalua dalifusöda. Lö tentram ita ba we'aso ba gotalua mobanuasa. Lö tentram ita ba we'aso bakha ba gosali. Hana? Möi ita ba gosali, manö möi ta'ila ia. Lö isa höröda na ta'ila zi no abao dödöda. Ma muhede manö ia. Lö hana wa manika dödöda. Taromo linia. Tera dödönia hadas. Manika dödöda. Tagoyongo mburu-mburuda. Ada zalua misalnya. Tagoyongo mbawada. Itu tandanya bahwa ada sesuatu yang bergerak di dalam. Mungkin mulai bergerak harimoda. Wah, ini ada. Atau zui, möi ita ba acara. Ai, möi ia ba da'ö dania. Ah, mulai maliwa mbo'oleda. Ya, ai, hau dödö yomo. Kalau mörö la mbo'ole ba. Lö mbo'ole ya ngawalö ke mbo'ole. Abu dödönia ba ifuli fangoro ba khö dödönia ba no. La dödöi. Wah, moro na irege dödögu, ah. Ulau mörö. Jangan salah. Itu juga adalah halöŵö gafökha ba wa'aurida. Ira ama ira ina faduhu dödögu. Wa fa'aurida tobali ita dela hoho wa'aurida. Ya motolo ita Lowalangi. STTM menjadi.